Bon bini na nos relato di dia awe, 5 di febrüari di aña 2026. Tópiko di relato aki ta Aktua robes, sintié un bes. Presente komo orador nos tin nos Minister di Hustisia, señor Shelton Hato, señora Tishania Keller, Fiskal di Ministerio Públiko, i señor Schulz Hilario, Hefe di Servisio Polisial. Bisando esaki mi ta pasa palabra pa Minister. Minister. Danki Corin, un felis meinta, un felis djaweps i naturalmente pabien tambe na tur esnan ku a hasi aña awe i sigur bon bini na tur esnan ku ta sigui nos via di e medianan tradishonal i tambe medianan sosial. Temporada di Karnaval pa aña 2026 ta den full swing. E entusiasmo, espektativa, pero tambe preparativonan ta tumando lugá tur e dianan aki pa asina e marchanan tan sperá yena nos kayanan ku ambiente. E ambiente konosí pa nos grandi i chikitunan, pero tambe atmirá pa e turistanan ku ta bishitá nos pida baranka i tur esnan for di eksterior ta den sintonia. Nos periodo di karnaval ta konosí pa su nivel altu di organisashon, no solamente di parti di e gruponan i demas organisadónan di karnaval, pero tambe di parti di Ministerio di Hustisia. E inisiativa Sende ta Konsiente a i ta move dirigí riba konsientisá esnan mas hóben den nos komunidat tokante vários temanan relevante pa hóbennan. Ademas, Kuerpo Polisial Kòrsou a bin ta ehekutá e maneho yamá Aktua Robes, Sintié un Bes. Esaki naturalmente huntu ku Ministerio di Ministerio Públiko ku a demostrá di ta efektivo e último añanan den e temporada aki. Aktua Robes, Sintié un Bes ta enserá un periodo di sero toleransia den kual polis ta atendé ku man fuerte kontra personanan ku no ta kumpli ku regla i lei di mantenshon di órden públiko. Esaki ta aplikabel tantu riba personanan den públiko komo partisipantenan den marcha. Komo titular di hustisia mi tin e tarea pa mantené òrdu públiko na tur momentu, kemen tambe durante e temporada di karnaval. Polis lo aktua fleksibel kaminda por, pero firme i severo kaminda mester. Esaki pa garantisá seguridat i trankilidat di esnan kantu di kaya i tambe e partisipantenan. Ta konosí ku uso eksesivo di alkohòl tin impakto riba bo konsentrashon. Komo konsekuensia bo por haña bo den kualke aksidente, sigur aksidente di tráfiko, mas lié kompará ku si bo no ta bou di influensha di alkohòl. Bo por okashoná un situashon grave pa bo mes òf asta ku otro persona por fayesé. E sla aki no ta solamente pa e famia afektá, pero e ta keda sigur riba bo konsenshi pa restu di bo bida. Ta p'esei e mensahe ta ban kuida, ban kontrolá nos konsumo di alkohòl sigur durante e periodo aki. Si abo òf un miembro di bo famia pasa e límite, tuma akshon mesora. Semper perkurá pa den famia òf den bo grupo tin un persona ku no ta konsumí alkohòl ni promé, ni durante, ni despues di aktividat di karnaval. E persona aki ta bira esun ku ta stür i hiba tur hende kas di forma responsabel. Permití mi hasi tambe un apelashon na tur persona ku ta bebe alkohòl pa hasi esaki na midí. Dado kaso bo ta bebe, no sinta tras di stür di niun vehíkulo. Ban evitá mas tristesa riba nos vianan públiko. Ban kuida otro pa tur persona ku sali kas pa dibertí, pa por yega kas bèk sano i salvo. Pa amplia mas tokante di e tópiko di awe, mi ta pasa palabra bèk pa Corin. Danki, Minister. Nos a sigui ku nos siguiente orador ku ta señora Tishania Keller, Fiskal di Ministerio Públiko. Señora Keller. Masha danki. Na tur esnan ku ta sigui nos, bon dia. Manera Minister a kaba di trese dilanti, Ministerio Públiko e aña aki ta bolbe apliká e maneho di aktua robes sintié un bes. E meta di aktua robes sintié un bes ta pa mantené nos órden públiko i tambe e seguridat, esaki promé, durante i despues di karnaval. Pa ku e maneho aki, Ministerio Públiko ke minimalisá e kantidat di violashon di lei. Esaki pa nos tur por gosa di un dushi karnaval. Un karnaval ku no ta solamente dushi, pero tambe safe. Nos lo ehekutá e maneho aki pa medio di un lek op stuk beleid. Kiko esaki ta nifiká? Esaki ta nifiká ku nos lo tin un maneho di sero toleransia. Minister a indiká esei kaba. Sero toleransia ta nifiká ku Ministerio Públiko a instruí polis pa no tolerá niun akshon ku ta kontra di lei. Tur e marchanan di karnaval, polis i Ministerio Públiko lo traha huntu i aktua serio i mesora riba tur hende ku ta hasi nan mes kulpabel na infrakshon di lei. Tin ku tene kuenta ku asta un infrakshon chikí por kondusí na detenshon. Por ehèmpel, si ántes polis ta duna dos òf tres atvertensia promé ku e pasa pa detenshon, n'e momentu aki polis ta sigui pa detenshon na mes un momentu ku e nota ku un hende a violá lei. Ministerio Públiko por bisa ku e maneho aki a duna fruta. Den aña 2023 i 2024 nos ta tin entre 55 pa 60 detenshon. Mientrastantu nos por mira riba e slide tambe, por mira esei ku aña pasá 2025 ta tin kasi mitar di esei, 31 detenshon. Ministerio Públiko ta kontentu di mira ku aña pasá pueblo di Kòrsou a komportá su mes hopi bon durante di karnaval. E énfasis di e maneho aktua robes sintié un bes ta riba e siguiente leinan, e lei di arma, lei penal, lei di opio, lei di tráfiko i tambe lei di identifikashon. Naturalmente nos lei di órden públiko tambe ta na figor. Na momento ku un sospechoso hasi su mes kulpabel na violashon di un di e leinan aki, manera m'a menshoná, e sospechoso aki lo wòrdu detené mes ora. E sospechoso lo haña chèns pa papia ku un abogado. Polis ta traha su prosèsverbal mesora i presentá esaki na un fiskal. E fiskal lo evaluá e kaso i tuma un desishon kiko lo ta bai ta e konsekuensia pa e sospechoso aki. Nos ta kontentu di por bisa ku e aña aki Uitvoeringsorganisatie Justitiële Zorg tambe lo join. Esaki pa kada mucha menor di edat ku wòrdu detené haña e korekshon nesesario i adekuá. Mi ta sugerí tur mayor pa papia ku nan yu. Si e yu menor di edat keda detené, nos lo yama mayor tambe pa bin warda di polis. E konsekuensia pa un yu menor di edat por nifiká detenshon, pago di un transakshon en kombinashon ku un trayekto òf un trayekto riba su kurpa. Den tur kaso, si e korekshon ta un transakshon, e sospechoso lo haña oportunidat pa sa pa paga esaki mes ora. E tim di Paga Bo But lo t'ei presente. Si e sospechoso dado kaso e no ke òf por paga, E momentu ei, e lo keda di dagvaar pa e presentá dilanti di un hues. E hues lo disidí despues kiko ta bai pasa ku e sospechoso aki i ki kastigu e lo haña pa loke el a hasi. Si e hues disidí ku e sospechoso tin ku paga un but, e but aki lo sta mas haltu kompará ku e transakshon ku el a haña chèns di paga na promé instante. E sospechoso ku a wòrdu di dagvaar pero tòg no ke bai dilanti, tin te ku 20 di mart 2026 pa paga e transakshon. Kon haltu e transakshonnan lo ta? Kiko ta e konsekuensia na momento ku un hende violá lei? Ministerio Públiko tin algun punto di salida pa determiná esei. Mi ta bai pasa ku boso den e tabèlnan di transakshon di Karnaval 2026. Den e lei por nota, den e tabèl, des e slide por nota, ku si faya ku lei di arma lo tin un transakshon di 500 florin. Naturalmente esaki no ta konta pa un arma di kandela. Echonan asina grave ta kana su prosedura normal, dus esei no ta kai bou di aktua robes sintié un bes. Loke ku nos ke men ku violá nos lei di arma ta momento ku un hende tin un arma blanku òf kualke otro opheto den su posishon ku por wòrdu usá komo arma. Bou di nos Kódigo Penal tin algun otro infrakshon ku tambe ta kastigabel i tambe lo kondusí na detenshon mesora. Ministerio Públiko a tuma nota ku e violashon di lei ku mas a tuma lugá aña pasá ta insulto di un ámtenar. Tambe nos a tuma nota ku mayoria infrakshon ta kuminsá ku e echo ku un hende no ta sigui òrdu di polis. Pa e motibu aki nos a disidí di subi e transakshonnan aki. Na momento ku un sospechoso insultá polis òf e no sigui òrdu di polis, e lo detené, e lo wòrdu detené i e lo tin ku paga un transakshon di 500 florin karibense. Ta sumamente importante pa skucha di polis. Polis ta sali pa traha pa sirbi nos komunidat. Respetá e polisnan i sigui òrdu di nos outoridatnan. E montante di 500 florin ta konta pa menasa verbal tambe. Ministerio Públiko a agregá belemmering na nos lista di transakshon. Kiko ta belemmering? Belemmering ta nifiká ku un hende konsientemente ta stroba polis di hasi trabou. Por mir'é den e tabèl bou di opstrukshon di ehekushon di un funshon públiko. Esaki tambe lo tin e konsekuensia di 500 florin. Si akaso un sospechoso na e momento di su detenshon resistí kontra di polis òf maltratá un otro, e transakshon lo ta 600 florin karibense. Tene na kuenta tambe ku na karnaval tur hende mester por identifiká su mes. Esaki ta obligatorio for di 12 aña di edat. Mi ta sigui pa ku e slide di nos leinan di droga. Paso droga tambe polis lo no chansa kuné. Den e lista por mira ku esaki ta konta pa tur tipo di droga, no solamente kokaina so, sino tambe marihuana, hash, ecstasy, molly òf GHB. Na momento un sospechoso tin esaki den su poder, no ta importá si ta manera nos ta yama un gebruikershoeveelheid, dus un kantidat pa propio uso, e persona aki lo wòrdu detené i e konsekuensia ta un transakshon entre 100 pa 500 florin karibense. Mi ta sigui pa nos leinan di tráfiko, ku ta sumamente importante pa nos tene nos mes na dje. Mi ta sugerí tur hende pa tin nan papelnan di outo nan vehíkulo na òrdu. Esei ta konta pa tur vehíkulo ku ta partisipá na karnaval tambe. E vehíkulonan ku no ta na òrdu lo wòrdu konfiská. Tambe tur vehíkulo ku ta parkeer robes lo wòrdu konfiská. Pa esnan ku gusta pone fever, pone rònchi i ranka nan bròmer òf outo, por fabor no hasi esaki paso bo vehíkulo por wòrdu konfiská. Na momento ku un vehíkulo keda konfiská, e sospecho, e sospechoso no ta sinta solamente ku e gastunan di infrakshon, pero tambe gastunan adishonal, manera gastunan di kran. E leinan di tráfiko no t'ei solamente pa siguridat di otronan, pero tambe pa siguridat di e persona ku ta manehá e vehíkulo. P'esei mi ta bisa tur hende, si bo ta kore, por ehèmpel, un motor, un scooter, bròmer, bisti bo hèlm. Si bo no tin bo hèlm bistí, bo ta wòrdu detené i tin un transakshon na balor di 300 florin karibense pa paga. Mi no ta kere nos yun ta sali nos kas bai gosa di karnaval pa nos wòrdu detené. Ni mi no ta kere nos yun tin gana di paga bòshi di sèn sin tin mester. P'esei, ban sali nos kas ku un mente positivo. pa nos gosa di nos karnaval na un manera responsabel. Mi ke finalisá ku un tiki informashon tokante di e mandato di listramentu preventivo. Importante pa sa ta ku polis tin e mandato di Ministerio Públiko pa listra preventivo. Esaki por na persona, den outo, den un tas, por ehèmpel. Importante ta pa sa ku polis tin mag di hasi esaki tambe si no tin un sospecho. Pues, mi ta pidi pa tur hende ku ta bai karnaval laga nos koperá ku e listrashon di polis si dado kaso bo haña bo den un listrashon. Koperá ku polis, skucha di polis, no ser ònbeskòp pasobra mi a kaba di indiká kaba kiko e konsekuensianan por ta na momentu ku no sigui órden di polis. Pa finalisá mi ke enfatisá ku nos karnaval ta un fiesta nashonal i konosí internashonal. Nos por ta orguyoso di nos karnaval. Ministerio Públiko ta hasi un petishon na tur hende pa ban duna nan aporte. Si bo ta bai karnaval, bai pa bo gosa. Nos kada un tin un responsabilidat pa ku nos karnaval. Si kada un di nos tuma nos responsabilidat, nos yun lo no aktua robes te pa nos sintié un bes. Di parti Ministerio Públiko nos ta konta ku boso aporte pa huntu nos sòru pa nos tin un Karnaval 2026 dushi i safe. Masha danki pa boso atenshon pa e parti di Ministerio Públiko. Danki, señora Keller. Nos ta sigui ku nos siguiente orador ku ta hefe di Servisio Polisial, señor Schulz Hilario. Señor Hilario. Felis dia na tur ku ta siguiendo e transmishon. Di parti di Kuerpo Polisial nos ke duna un tiki informashon pa loke ta tareanan polisial den kuadro di karnaval. Esakinan lo ta mantenshon di órden públiko, garantisá seguridat i libertat den tráfiko, sòru pa seguridat i trankilidat di partisipante i públiko i aktua kontra infrakshonnan i loke ta stroba bon desaroyo di e marcha. E método ku kuerpo polisial lo usa pa logra esaki ta maneho di sero toleransia pa loke ta violashonnan di lei. Tambe kòntròlnan di forma preventivo na sitionan hotspots. Esaki ta sitionan konosí ku durante años a demostrá di tin mas aglomerashon di públiko kombiná ku insidente mal komportashon. Tambe informashon di konsientisashon kontinuo na komunidat. Esei ta nifiká ku kontinuamente nos lo sòru pa publiká informashon ku ta relevante pa nos por sa kon nos tin ku komportá. Leinan spesífiko ku ta kai bou di e akshon aki ta manera fiskal indiká kaba Lei di Opio, Posishon i Uso di Droga, Lei di Mantenshon di Òrdu, Komportashon Korekto, Kódigo Penal i tambe Lei di Arma, por ehèmpel, tantu posishon, uso di arma i tambe munishon. Manera fiskal indiká kaba pa posishon di lei di arma di kandela ta mantené e prosedura usual. Puntonan general ku nos ke informá públiko, No stashoná vehíkulo dilanti di entrada ni salida di kas i òf establisimentunan, ni tampoko na paradanan di bùs, tampoko riba krusadanan, salidanan di emergensia i tampoko riba e ruta di marcha ku por stroba e marcha pa pasa. No ta permití benta di bibida na bòter, tampoko no ta permití pa kita ophetonan ku ta forma barikada pone pa polis, por ehèmpel barí. Ora polis sera kaya, no ta permití pa kita esakinan. Tampoko no ta permití pa pone muchanan sinta riba dranghek, muchanan chikí. I loke nos ke indiká tambe ku mester paga muzik mesora despues ku marcha pasa na e stèntnan. Informashon general, Lia nuebe djesinku lo ta aktivo, esaki lo ta tantu dos ora promé i tambe dos ora despues di e marchanan. E liña aki lo keda aktivo pa informashon ku públiko tin. Tambe vehíkulonan mal stashoná ku nos lo hiba na un lugá spesial pa ku esaki e vigilansha ta keda te ku dos ora despues di e marchanan ku bo por. buska bo outo akinanan ku lo tin vigilansha pa tira un bista riba e vehíkulonan aki. E gastu di transporte di e vehíkulo ta keda riba riesgo i gastu di e doño. E aki tambe Kuerpo Polisial huntu ku Ministerio di Hustisia tambe tin un parti inovativo kaminda ku lo tin tres pòst di polis ku lo sirbi komo warda di polis na diferente punto riba e ruta. Esakinan ta Plaza Hariri, na Colon i tambe na Viaduct. E pòstnan aki lo ta kaminda ku públiko lo por risibí informashon, nan tambe si nan tin tep òf nan ke duna informashon nan por hasi esaki i nan por risibí kualke yudansa polisial. Kuerpo Polisial ke finalisá tambe hasiendo un apelashon na komunidat pa un bon komportashon durante temporada di karnaval pa asina ki nos por tin un felis karnaval pa un i tur. Danki. Danki, señor Hilario. Promé ku mi sera e relato di dia aki, mi ta pasa palabra pa nos Minister di Hustisia, señor Shelton Hato, pa su último palabranan promé ku nos sera e konferensha di prensa aki. Meneer Hato? Danki, Corinne. Danki sigur na señor Hilario, pero tambe señora Keller pa e splikashon ekstenso relashoná ku Aktua Rubén 21 bes. Ta konosí ku pa temporada di karnaval Nos di Ministerio di Hustisia ta intensivá esfuersonan pa mantené órden públiko. E esfuersonan aki ta aplikabel tantu riba personanan den públiko, pero tambe partisipantenan den e marcha. Ya asina kada persona ku disidí di uni su mes na e fiesta nashonal aki por hasi esaki den un ambiente safe i yega kas bèk sano i salbo. Pueblo di Kòrsou, nos ta dilanti e temporada di mas kolorido ku nos pais konosé. Laga nos demostrá nos mes i mundu ku nos sa di komportá debidamente. Ban sigui òrdu di outoridat, gosa di e forma kaluroso ku nos a konosí p'e, pero semper na midí. Ban marka historia un biaha mas pa e dushi hendenan ku nos ta. Felis Karnaval i masha danki pa boso atenshon. Danki Minister. Mi kier a yama danki na Minister i e dos otro oradornan pa nan presentashon. Danki na abo ku a sigui nos. Danki na tur esunnan ku a yuda prepará e relato di dia aki. I te un próksimo okashon, kòrda sigui e kanalnan ofishal di gobièrnu ku ta Facebook, YouTube, Instagram y tambe e numero di telefon 564 0440 y nos website di gobierno www.gobierno.cw. Te un proximo ocasion y pasa un dushi temporada di nos fiesta cultural mas grandi cu ta Carnaval. Te un proximo ocasion.